Абас ашәахаала идырҿыхеит ҳашьхақәеи ҳӡиа ԥшӡа Риҵеи Оҭҳараа рхьыԥҿар. Изыԥсоузеи ашьхақәа ирыгәҭылакны ирку аӡиа ухыԥшыло, улымҳа ианҭасуа жәлар рашәақәа? Уи блала ианубо зынӡа зеиӷьыҟам ауп. Ари ҳамҭоуп раԥхьаӡа иргыланы ҳтәылауаа рзы, иара убас ҳасасцәа рзгьы. Оҭҳаратәи абжьаратә школ аҟны иаԥҵоу авокал-инструменталтә ансамбль «Оҭҳара» сынтәа хышықәса ахыҵуеит, иара еиҿкаауп ашкол хәыҷқәа рыла. 11-ҩык шәаҳәозар, даҽа 11-ҩык жәлар ринструментқәа дырҳәоит. Напхгара алҭоит Диана Цәеиԥҳа. Иҳәатәуп, лара амузыкахь илымоу абзиабара ишахылҿиааз абас еиԥш ансамбль. Аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр, аԥхьарца, ажәакала, жәлар ринструментқәа зегьы акака рымоуп. Иџьаушьаша, ҳкультура зныԥшуа арҭ арҳәагақәа ахьыԥҿар рнапахьы иааргахьеит. Иҟалап, ианиз, ирыциз аҟыбаҩ иабзоуразар, мамзаргьы рнапхгаҩы ирылалааӡазар. Иумҳәар залшом, зыӡбахә ҳамоу ахәыҷтәы ансамбль адгылара шарҭо, ишацхраауа Оҭҳара ақыҭа иалҵыз ауааԥсыра. Урҭ рыбжьара иҟоуп Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк анапхгарагьы. Ансамбль убас ирҭаххеит, Оҭҳара ахьӡзаат, ҳқыҭа ахьӡ амазаат рҳәан, убри ансамбльгьы ахьӡ ҳтәеит. Уажәы ааигәагьы ҳаҟан ҳара Черкесск, акультура иамшны имҩаԥыргон, даара гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Иҵегьы ишәҳәы, ишәҳәы ҳашәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа, аурыс жәлар роума, егьыс Кавказ ашәақәа роума, инаҳагӡеит, даара даргьы гәахәара ирыдыркылеит. Раԥхьаӡа акәын абри Риҵа ҳааит, иахьа ахәыҷқәа ргәалаҟазаарагьы бзиоуп, иҵегь џьара ҳцандаз, џьара ҳақәгыландаз ҳәа абас агәалаҟазаара ахьроуз сара даара сеигәырӷьоит. Ашкол анапхгара, ақыҭа анапхгара, адепутатцәа, Риҵатәи апарк ахада даара исыдгылеит, аинструментқәа, аԥсуа жәлар ринструментқәа сҭахуп, иҳамазар, ахәыҷқәа идсырҵон анысҳәа, сажәа еибамтәӡакәаны, ирызегьы рыцхраарала иаархәеит дара. Аҭыԥҳацәа рыбжьы хаа еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Шьоукы рыцшәаҳәон, даҽа шьоукых рҭел ааҭыганы иҭырхуан. Ахьыԥҿар ракәзар, инарыгӡеит 13 шәа. Апрограмма еиуеиԥшмызт: алаф ашәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа, иара убас аурыс жәлар рашәақәагьы нагӡан. Раԥхьаӡа ҳанықәгылоз, сгәы хыҭ-хыҭуан, ақәгылара анааиуаз сшәон. Ушьҭа сашьцылахьеит, усҟара сшәаӡом. Сара схаҭа исҭахын ахор ала, сара даара исгәаԥхоит ашәаҳәара. 30 минуҭ нҭыкәкәа ицеит. Уажәшьҭа досу ҳусқәа рахь ҳгьежьып аазгәахәны, аилаҵра иалагон еиԥш, ашьшьышьшьыҳәа аӡиа Риҵа иаадгылеит аԥсуа еибашьыгатә шхәа. Ахьыԥҿар рарҳәагақәа аашьҭыхны инақәтәеит, арҭ аминуҭқәа рзы зегьы шьхныԥсылеит, еиҭах абжьы аагеит аԥсуа шәа, аха уажәшьҭа аӡиа Риҵа агәаны. Есышықәса аԥхынтәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгара аӡбамҭала араҟа аԥшырҭаҟны еиҿыркаауеит аконцертқәа. Еиуеиԥшым аколлективқәа мчыбжьык ахь знык-ҩынтә иқәгылоит. Уи, ҳәарада, ҳкультура аӡыргара иацхраауеит. Иахьа абра иаҳзықәгылоу ахәыҷтәы коллектив рконцерттә программа абра ҳасасцәа, ҳауаажәлар абра иаауа идырбортә еиԥш аҭагылазаашьа абас иаԥҵаны иҳамоуп. Ари нас аԥхьаӡа инаргыланы аидеиа зтәу Риҵатәи милаҭтә парк аиҳабыра Дамыр Чанҭаиа-иԥа Багателиа иинициативала еиҿкаау амероприатиоуп. Убас еиԥш иҟоу амероприатиақәа мҩаԥаҳгоит, убас еиԥш иҟоу ахҭысқәа абра имҩаԥысуеит, ҳасасцәа иаауа, ҳкультура ӡырзго, ҳкультура, аԥсуа милаҭ цәа зхоу, абас еиԥш идҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ансамбль «Оҭҳара» ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылоуп, иқәыԥшзаргьы рус дууп, ҳаԥсуа культура ӡырыргоит, жәлар рарҳәагақәа аԥсы ахарҵоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.